Na ngilokoni ati ya minista wa thirikari nene Professor George Magoha, Professor Margaret Kobia, ngavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi, na atongeria bangi kathumba rwari bethetie mamburene ya kuruguria kwa hall nende ya cukuru ya Kironya Primary ntiri cia Naari na aria berite Ameru barikie kithomo bethire nindi baikilika kia bunene. Bakiaria atongeria baibonekete kumeneria baria bakuthombia mutaratara kinya mweru ya kithomo iyo CBC. Waziri wa kithomo joe George Magoha wamumbire na uriti ngugi joe Margaret Kobia, ngavana wa Meru joe Kiraitu Murungi gatigati ga atongeria bangi ni bariungirite cukuru ya Kironyo Primary wandini ya Kirua Naari kiri mambura ja kurugura multipurpose hall iria yaki cukuru iu ni DCI Kinoti gukurukira Rais Uhuru Kenyatta, na aria atongeria kathumba bakiaria bacokeretie nkatho DCI Kinoti na Rais Uhuru Kenyatta ni mirandi kathumba iria baretete kaunti ya Meru. Courtesy of His Excellency the President, through his friend, mwana wenu George Kinoti. Tumurigarire impi. We are telling the President, even thank you for even giving Kinoti the job that he gave to him. And Kinoti has been very loyal, dedicated servant. Ile kazi Kinoti ametufanyia kama walemavu, gavana ndiye alimpea ticket ya kusaidia watu hapa Meru. Si hapa peke yake Buuri. Enda Lare, sister ako hapa. Wamejengewa, sister walikuwa wanarepiwa usiku na mchana na wakora. Lakini Kinoti amewajengea. Kama si Rais Uhuru Muigai Kenyatta, hatungekuwa na Kinoti DCI, hatungekuwa na Margaret Kobia, hatungekuwa na Engineer Kinoti, hatungekuwa na watoto wote wale ambao wako kwa serikali. Tupigie rais makofi. Tumeona utamu ya kuwa na urafiki na serikali. Wakati niliingia MP, barabara zetu zilikuwa mbaya, tukajenga urafiki na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tukawekewa lami ya kilomita 50 kutoka Kibirichi, kutoka Kisima, Kirwa mpaka Ruiri. Since Uhuru Kenyatta took that position of His Excellency as the President, women of this country have been given 24 billion Kenya shillings. And in Meru, Meru has received 1 billion Kenya shillings for women enterprise to do business. So you can clap there. Gukenera o ii ya cukuru iji. Nibukenera barabara ya rami itweja nio. Nibukenera barabara rami iu ingi ya rami, barabara ithatu ingi cia rami iria iretete guku niuntu bwa Kinoti. Ringireni Kinoti rui. Waziri wa kithomo jawe George Magoha nameneretie baria bakurwa na mutaratara jumweru jwa kithomo jeru CBC, akiuga mutaratara juu jugatonywa siasa. Fear mongering about CBC has to stop. It is not political. You can say my party is the party of children, because children belong to every home. This is not to say that we are not going to have challenges with CBC as we continue to implement. Challenges will be there. The government that will take over must be ready to spend money the way His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta has continued to spend money on our children. Siasa cia Azimio la Umoja na cia ngavana Kiraitu Murungi ititigi nyuma mamburene jau, atongeria mwanya mwanya bakibaringira ndebe anene. Leo hii, timu ya Kenya Kwanza wanasema Margaret Kobia wakishaingia, yeye ndiye atakuwa ana serve ministers hao wengine chai State House. Aibu kwao. Baba! Mama! King'ang'i! Twite na mbere kurombera ngavana wetu. Tukarombera ngavana wetu. Tukamurombera. Ibang'ana bakarombera ngavana wetu. Hii ndio kipindi yangu ya mwisho. Ndaugire, igita riria muthia, nontu nthomete thina iria twinacio Miru, ndona thina iria nene ni mbeca. Ninkwenda kurwa twongerwa mbeca ndene Miru. Naitwa aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Na naja kuriwa nakio king'ang'i kiriku? Ati kiriku? Nkiripotera Weru TV kuuma Kironya wandini ya Kirua nari gicigoone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia.